içinde bir qaç cenazege ketemiz. Egiz qardaşımız mına, körsek, çoq hayır işlerni yapa. Sayğılı arqadaşlar ve kardeşlerimiz! Bugün biz milletimizniñ sadıq evlâdı, Qırımtatar Milliy Meclisiniñ qorumasında çalışan, qısqa hayatında olsa da çoq iyi işler yapan arqadaşımıznı soñki yoluna ozğarmadıq. Elbet, 27 yaşında soñki yolu ozğarmaq çoq ağır şeydir. Amma Allahnıñ emrine isyan olmaz. Bize düşen onıñ aziz ruhuna dua etmek, yatqan yeri, mekânı cennet olsun. Aqrabalarına, biz olaraq, atasına, anasına baş sağlıq tileymiz. Bu, aslında, savaş qurbanı demek mümkün. Bütün künleri em Meclis binasını qorumaq, bizim obyektlerimizni qorumaq, Askerlerimize insaniy yardımlar dağıtmaq onıñ oğraşı edi bizim milletimiz. Allah rahmet eylesin. Musulman da olsa, amma borclarnen o dünyağa ketmege olmay bizde.